tikulandeni pano ndi Panyasa Voice Box. Cholinga chathu ndipereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kulankhulapo maganizo awo pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero tabwerapo ndi a Richard Chimwemwe Mphepo. Iwo akufuna kuyambapo nkhani yokhudzana ndi mmene dziko lathu la Malawi lili kuyendera. Mukulankhula kwawo akunena kuti dziko la Malawi lili pa chipwirikiti. Titikale modzi pa Panyasa Voice Box ndivoti chifukwa chani a Richard Chimwemwe Mphepo akulankhula motero kuti dziko la Malawi lili pa chipwirikiti, ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya usiku. Kuchokera ku bwalo lino la The Unified Mtokoto muli ndine Sir Richard Chimwemwe Mphepo, the voice of reasoning. Uthenga umene ndikufuna ndiyankhule nanu Amalawi anzanga ndi mawu amene ndikufuna ndibwerekere. Ndikuwatchula mawu obwerekera chifukwa chiyani? Ndikuwatchula mawu akuna kuti ndi obwerekera chifukwa chonena kuti anayankhulidwaponso ndi mtsogoleri wa masomphenya, ndi mtsogoleri ameneno akamayankhula amakhala ngati mlosi. Mtsogoleri ameneyu ndi Right Honorable Atupele Austin Mulozi. Tikuyamba ulendo wonena kuti talowa mu boma la Tonse Alliance. Adayankhula pa madebate a 2018-2019 kunena kuti atsogoleri tisamangoyankhula kuti tizapanga zotere, koma tizipereka ma solutions onena kuti zimene tikuyankhulazo kodi tizazipanga bwanji. Mawu amenewa adayankhula ndi Right Honorable Atupele Mulozi ali presidential candidate wa chipani cha UDF, United Democratic Front, mu 2018-2019. Komano chimene chandipangisa kuna kuti ndiyankhule ndi mawu amene Right Honorable Atupele Mulozi, President of the United Democratic Front UDF, adayankhula pa interview ina kunena kuti dziko la Malawi lili pa chipwirikiti. Ndiye ndikufuna ndigwirisenso ntchito mawu amenewo. Ndikupemphani Right Honorable Atupele Mulozi kuti ine ndikufuna ndichitambasule chipwirikiti mmenenso nane ndikuchionera. Mmene Right Honorable Atupele Mulozi pa interview yawo amayankhula kunena kuti dziko la Malawi lili pa chipwirikiti, Amalawi ambiri sitidathe kumva ndi khutu la uzimu. Mawu awa tinawamva ngati ni munthu wandale amene akungoyankhula mapropaganda amene zimene akuyankhulazo alibe nazo kuthekera kuti zipereke tanthauzo. Lero lino mutha kundisimikizira kuna kuti dziko la Malawi lili pa chipwirikiti. Nthawi imeneyo amakamba kunati chipwirikitichi chikubwera kunena kuti atsogoleri akulephera kupeza mayankho kunjala imene ikupangisa anthu kudya chiteze. Chimenecho anachitchula kuti chipwirikiti. Atsogoleri akulephera kupeza njira zona kuti tithane ndi vuto la kusowa mankhwala mzipatala mwathu. Chimenecho adachitchula kuti chipwirikiti. Atsogoleri amakanika kapena kuti akukanika kufikira lero kuna kuti apeze njira zimene angapangire kuna kuti kwacha yathu isamagwe mphamvu zimene zikupangisa kuti katundu adzikwera pa msika. Chimenecho ndi chipwirikiti. Right Honorable Atupele adafotokoza kunena kuti atsogoleri athu akulephera kupereka mayankho kuna kuti shuga mdziko la Malawi azipezeka pambali ponena kuti ayimisa salima ogwira ntchito onse kusalima shuga kuna kuti awasagwire ntchito zidapangisa kuti shuga ayambe kuvuta mdziko muno. Tinali pa chipwirikiti, pano tili pa chipwirikiti. Now lero ndikufuna ndimuone chipwirikiti chimene chimwa njira ina. Chaka cha 2025 amayende abambo ndi chaka chimene wina aliyense tikamachikumbukira tichionenso chimozimozi ngati chaka cha 2019
ndikuyankhula mawawa chifukwa chiyani? Anthu tonse pano tili pa chipwirikiti, sitikutha kulolerana, sitikutha kumvetserana, sitikutha kumvetsetsa chimene ena akuyankhula. Wina aliyense akungoyankhula zake, wina aliyense akungokamba dwache chifukwa tili pa chipwirikiti. Ndiye ndakuwuzani kunena kuti tibwerere mu 2019. Mu 2019 dziko muno zipani zimene zimapikisana mu 2019 dziko muno kunali Democratic Progressive Party, Malawi Congress Party, UDF, UTM, PP, Freedom Party, Umodzi. Tikachoka pa Umodzi tikubwera chipani cha Mbakuwaku, then kunabweranso ena amawatchula kamata Hadikalia, kamata andani akumulanje uku analinso nchipani chawo. Zipani zimakwana almost 11. Pa zipani 11 zonse izi zitalephera zisankho zawo, kunati chisankho sichinaende bwino. Mdziko muno munalowa chipwirikiti, chipwirikiti chimene chabala zipwirikiti. Ndikufuna mumvesese pamenepo. Chipwirikiti chimene chidalowa mu chaka cha 2019 to 2020, mu 2020 kufikira 2024, chipwirikiti chija chidasintha kukhala zipwirikiti. Chifukwa chani ndikunati zidasintha kukhala zipwirikiti? Amalawi mwaona kunena kuti dziko muno kwa munthu yekhayo amene ali ndi nzeru, munthu yekhayo amene amaganiza, mutha kuona kunena kuti kunali kusinthidwa kwa malamulo athu pa nkhani za chisankho zimene nkale lomwe sizidachitikepo. Zimenezi zikutiuza kuti ichichi ndi chipwirikiti. Timayendera first past the post azindondomeko yokhayo ya chisankho imene ili yovomerezeka motengera ndi malamulo a dziko lino. Koma dyera ukali gwinthi, kuzikonda, kusasamalira, kusateteza malamulo athu kudapangisa kuti zonsezi zichoke, chifukwa wina wake pena pake anayenera kuti adye kuti zinthu zina zitheke. Lero mtima wofuna kususa pamalo pamene sitinayenera kususa waononga constitution ya Malawi, zimene zikutithandizira kuna kuti tiyambenso kuganizira za constitution amendment mdziko muno. Endi zimene ndikuyankhulazi IMCP akumatha kuziganizira kwambiri kuti ndi zinthu zofunikira, chifukwa nthawi imeneyo anali malamulo ongowapanga kuna kuti ndiwolose ndikakutafune, akangondiwolosa apa ndizabwerere kuchako. Koma lero zikukanika chifukwa zinthuzi adazikhazikisa okha chipwirikiti. Lero tili zipwirikiti. Tikapita ku immigration tikapeza kunati kumeneko mapassport akuvuta, ndondomeko zopangira mapassport zinasokonekera. Amene amayendesa ntchito imene yotulutsa mapassport adathamangisidwa, adafuna kuti makampani apereke pachibale kuti chuma chikhale kubanja. Zipwirikiti lero m'Malawi, zipwirikiti pena paliponse. Tikapita ku road traffic, makadi amene opangira ma driving licenses kulibe. Zipwirikiti. Lero anthu akuberedwa ndalama ku road traffic kunati khadi yanu ituluka, koma khadi osatuluka. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha zipwirikiti zimene ife Amalawi tidazikonza mu 2020. Chimodzi mwa chipwirikiti chimene ndikufuna ndikuyankhuleni mwachangu Amalawi anzanga nachi. Kaya ndiwe wakumudzi, kaya ndiwe wolemera, koma anako amaphunzira momuno, umve ichi chipwirikiti ichi chimene chapanga expose Malawi Congress Party kunati it is a failing state. Kuyankhula mosabisa, kuyankhula mopanda mantha, kuyankhula mopanda kunthethemera munthu wina aliyense. Sitinaone boma limene mtsogoleri wake muchina chilichonse chimene akupanga chikungokhala chipwirikiti chokhachokha. Titachoka maboma osiyanasiyana ndikufika mu nthawi yona kuti tikuyenera tizikonze zinthu ziyende monga mmene zilili. Ine amene ndikuyankhulani certificate yanga ili ndi nkhope
kaya ndi a JC mwina JC yokha ndimene ibe nkhope fa ndikumene timapitano tikusintha zinthu. Koma kufikira ma 2001 tayamba nkhope an identification yonati certificate iyi ndi ya Richard Mphepo. Sindingatenge certificate ya Richard Mphepo ndikukampasa Jonathan Mphepo kapena Francis Mphepo, koma iyi ndi ya Richard Chimwemwe Mphepo, nkhope D. Koma lero amalawi muona kuna kuti poor governance even ya ku Ministry of Education ikutiuza kuna kuti ana athu alemba mayeso awakuyamba pa 21 iwa alemba mayeso wopanda ma identity card. Mene akulemba anawa mayeso opanda ma identity card ni mafuna amalawi mumvetsetse chikuchitika ndi chiyani. Boma la Malawi pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera anthu ulamuliro umenewo awuonerera kwambiri chifukwa ndi ulamuliro umeneno okha amayankhula. Mukakumbukira debate imene inalipo ya Michael Usi versus Malemu Sidikimia, amauzana kwambiri pa nkhani za immunity of the president, ndipo a Michael Usi adayankhula pompo kuna kuti ngati mtsogoleri wapezeka kuti ndi wakuba nthawi yomweyo afufuzidwe ayimisidwe, kaya ni nduna afufuzidwe ayimisidwe, ngati wapezeka amene achoke. Funso limene tingafunserera amanganya a Michael Usi ndionena kuti a president atapezedwa kuti apangidwa implicate, nduna zambiri zili ndi milandu yoyenera kuti iyankhe mmene apezera chuma chake. Inuyo ndikukhala mmene momo woyang'ana za chumacho, wolondoloza za ma offices a nduna zimenezozo mwapangapo chani? Chifukwa 2020 ndikuti 2018 2019 to 2020 inuyo a Michael Usi amene muli vice president a dziko lino munayima ndikunena kuti tikufuna unati munthu akaba pompo amangidwe. Ndi milandu ingati imene mukasimikizire amalawi kunati mu vice president wanu wa UTM munapanga zimenezozo nkulimbikitsa, lero mwapangapo mwayi kunati ndinu vice president wa dziko ndikumaziwa kuti alakwitsapo koma ndikumangobwera nkumauza miyambi amalawi malo monesa action. Chikufuta ndi chani? Chipwirikiti. Izizi ndikuzikamba chifukwa chonati amalawi munayenera mudzidziwa kunati andale amakoma akumayankhula mkamwa mwawo kuna kuti ife tizimva ziziti yabwa nkhutu ndikumaona kuti awa zinthuzi azichita, koma akakhala pamenepo amalephera kuzichita. Ndeni manena kuti odala iye amene akuchita, chifukwa kumvako a Michael Usi nyimbo imene ndikuimba 110 mukuidziwa. Imva mawu nyimbo imene mukuimva ndiye imanatu odala iye wakumva ndikutani kodi ndikuchita. Ife tinamva koma inu simukuchita, tinamva pakamwa pano mukuyankhula koma inu simukuchita. Mu administration imene inuyo mulimo ngati vice president ndi anthu angati amene inuyo mwawamva kuti awa ali ndi fungo chuma chawo sanachipeze bwino, awa aba? Ndi anthu angati inuyo bambo Michael Usi ndi pakamwa panu chifukwa sitinganeneza Malemu Sidikimia anapita amati iye ayi ndi mbusa sitikayika china chilichonse, koma tikufuna tigwire inu ifanda amene mwapitano ku that department, mwapita ukagwirano ntchito wathu atatisiya koma mukagwira naye ntchito wina amene iyeyo ali ndi fungo lakatangali. Chikuvuta ndi chiyani lero kunena kuti zimenezi muzifotokoze? Zipwirikiti zili pakati pathu. Amalawi anzanga ndimafuna mumve ichi. Mtsogoleri ngati walephera kutitsogolera akuyenera achoke ndithu. Phungu ngati wakanika kutitumikira kumadera kwathuko akuyenera asamuke ndithu, ndipo change ikubweradi mmene amanenera Dr. Tupere Muluzi kunati whether we like it or not but a change must come and the change is with us. Kusintha kwenikweni kumene tifuna tisintheko kuli pakati pa inu amalawi amene mumavota, not amene tikumvotera, chifukwa amene tikumvoterayo akudikirira ife. Ndiye tizivoterabe anthu amene akutinamiza.
tikamavoterabe anthu amene akutinamiza ndikumaomberabe m'manja anthu amene akutinamiza, tidziwe kuti dzikoli tikuliterekabe mkati mwa zipwirikiti, kuchita zinthu mwakapunganyize kuchita zinthu mopanda ukadaulo, ndi kumene tikhale nako. Ndiye ndinayamba nkhani ya anzathu aku Manebu. Ndizomvetsa chisoni lero lino dziko la Malawi kuna kuti tayamba kufika povomereza titasintha ndondomeko kuna kuti kusazapezekenso mdziko muno anthu kulemba mayeso popanda identity. Dzadziwika kuna kuti ana athu a standard 8 akuyamba mayeso pa 21 pano, identity akhala alibe. Imene imatithandizira ija kuti tidziwe kuti mwana walembayi ndi mwana wa Richard Mphepo, nkhope yake ndi iyi, ndipo uyu ndi Richard Mphepo. Lero ana athu akukalowa m'mayeso a standard 8 opanda ID. Zimene zikungosonyeza kuna kuti kusowekera kwa identity imene iyi kwa mwana, tikuyembekezera kuti mavuto amene akubweranso ku Junior Certificate of Education. Tiyembekezerenso kuti vuto limene lili kubweranso ku Malawi School Certificate of Education. Ndi chiyani chimene inu ama Manebu muchipange, chifukwa ndalama zokhuza ma ID awana zidatoleredwa kalekale. Ndipo ndikayang'ana mu system ya zithunzi zimene zimakayikidwa m'makadi amene aja, ndikuti anawa adajambulisa kale m'masukulumu. Ife makolo tinapereka ndalama yojambulisa zokhuza ID ya mwana yolembera mayeso. Lero all of a sudden the whole Ministry of Education ndikalephera kupanga produce ma identity card awana kuti alembere mayeso, ndikumakakamba kuti ndi forex. Zikusonyeza kuti chani sizikusiyana ndi kugawa fertilizer mu nyengo zokolola. Ndiye mukuwauza kuti anawa alemba koma makadi abwera mochedwa. Ndi chimodzimodzi kuwauza kuti makadi kulibe ndipo anawa mwabwezere makolo wawo ndalama zawo. Chifukwa boma ili laonesera kuti pamene sipakubwera katangali zinthu sizingatheke, koma pakakhala katangali zinthu zimatheka. Chifukwa choti izi za manebuzi izi palibe amene wanyambitapo. Lero makadi akuvuta kwayitanisa maiko akunja. Sitikudabwa. Taona makadi akulephereka ku road traffic. Taona mapassport akukanika ku immigration. Zonsezi zikuchitika chifukwa chani? Gwero lake tikuna kuti ndi forex nziko muno mulibe. And yet ndalama imene iya anawa idatoleredwa kalikali. Uthenga umene ukutuza ndiwonena kuti nziko muno muli zipwirikiti. Chifukwa pauti munthu agwire ntchito yake motamandika, molondola ndi momvetsetseka, akuyenera kuti anyambite kaye kuti chilungamo chichitike. Dziko lizikhala choncho zipwirikiti. Ndibwere pa mfundo ina. Mziko muno adzipani zosusa chipani cha Democratic Progressive Party chinadandaulapo nthawi ina atafuna kuti akhale ndi blue parade yawo pa Mbowe. Anthu anakhapidwa, galimoto zinaswedwa, malipoti anapita ku nthambi za chitetezo cha dziko lino, koma anthu sanathandizidwe mpaka na lero. Palibe amene anagwidwa. Polisi yathu sidagwire wina aliyense mpaka na lero. Ndipo kufikira ponena kuti adayamba kufotokozera kunena kuti iyayi ndi okhaokhawo amene makampu awo anayamba kumenyana. Zinthu zimene zimapereka mafunso osiyanasiyana. Sipanapite nthawi mdziko muno mwatuluka zikwanje chifukwa cha ma demonstrations a Malawi First. Zachitika zimenezo, our police has been quiet. Kufunsa chikuchitika ndi chani sitikudziwa, sitinapeze mnali mugulu, situzwa anatenga malegeni ni ndani. Dzanali mwina ndisanafike dzana, popeza zina zinazidusa kalekale, azimayi anavulidwa kumponera a DPP. Wopanga zimenezo Malawi Congress Party. Koma chifuna timwe kula mphamvu palibe china chilichonse chimene chikutani chikupangidwa. Tidanena kunena kuti mawu onena kuti osaopa, osafowoka, osatopa kumuza wa chinyamata, tikuzala mbewu imene sikhala ndi chikhalidwe chabwino kwa ife Malawi.
lero taziona mene zikukhalira dziko lathu taliyika pa chipwirikiti. A Democratic Progressive Party ukapanga msonkhano kunchisi akubwerera ndikumva zona kuti malo akuti paikidwa road block yonati ikupangeni chiponga akupangeni ataki, koma polisi athu ndikukhala chete wosayankhula kena kalikonse. Zinthu ndikuchitika, minibasi nkupya, wina nkumalira kuti ndapya, koma apolisi ali chete, umangodziwa kuna kuti dziko lili pa chipwirikiti. Ndimafuna ndithokoze bambo James Ayuba, iziti Ayuba James, amene ndinu senior counsel wa Malawi Congress Party. For the first time ndifuna ndikuyamikireni kugwira kwano kwa ntchito, komanso popereka ulangizi popanda mantha, popanda kunjenjemera, koma chilungamo chidziwike. Mwawauza President Lazarus Chakwera kunena kuti konzani nyumba yanu chifukwa anyamata anu akusosola nyumba yanu. Chipwirikiti chimene mukuchiona ngati a Malawi Congress Party akupangira DPP, muziwati chipwirikiti chimenechi akupangira nyumba mwanu momwe, sakupereka mpata. Lero lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera mukuoneka munthu otukwanidwa, munthu onyozedwa, munthu opanda pake, munthu olephera chifukwa cha anyamata anu amene mukulephera kwazuzula. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Anyamata anu amene mukulephera kwazuzula akuononga mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party, koma inu muli pomwepo muli khenyenye ndikumanguyang'ana business as usual. Dziko limayenda choncho, dziko Amalawi limayenda choncho. Ndibwerere ku nkhani ya manebu. Dziko la Malawi akuti ma identity awana sapezeka chifukwa dziko la Malawi silipanga makadi, koma ndikufuna ndikuuzeni kuna kuti dziko la Malawi lilibe kampani yopanga makadi opangira ma passport, makadi opangira ma driving license, makadi opangira ma ID oti ana alembere maiso. Koma dziko la Malawi lili ndi factory yopanga agrimo, makasu, factory yopanga zikwanje zimene a Malawi Congress Party amapita ndikukagula ndikumakhapira anthu, amapita ndikukagula machete mmene momo ndikumapangira a Malawi zipongwe. Muzaka 31 zaka muzu zonse Angwazi analephera kupanga invest pokhala ndi factory imene ingamakhale ndi zinthu zofunikira. Mati ndikupaseni chisanzo. Malawi First is a pressure group. Koma pressure group imeneyi mukapeza ma workers ake onse idatulusa kukhala ndi ma ID. Ma ID amchani kodi a Malawi First. 4 regions idatulusa ma ID. Chikuvuta ndi chiyani? Kunena kuti ife boma la Malawi zilephera kutulusa makadi, amene makadiyo ife timakapeza ndi kugula Malawi momuno ndi kumadinda ma ID a Malawi First, ma ID a 4 regions, ma ID a Malawi Freedom Fighters ndi kumakhala ndi ma ID. Chimavuta ndi chani? Kuna kuti boma likalephere kukhala ndi ma ID ana a skulu kapena kukhala ndi kampani yopanga zimene zizi, pamene security company as G4S, KK imene iligada waudi pano ili nazo zimene zachina Buffalo ali nazo zimene zizi. Koma boma la tunthu likulephera. Nkhani sina wina wake akuyenera kuti adiepo palowe katangale ndicho linga unati chinthu china chilongosoke. Do we expect kunati Malawi apita pasogolo? Malawi apita patsogolo? Ndiye tikunena kuti even munthawi yakamuzu zinthu zimene zimaoneka kuti ndizotheka ndi kampani yokhayo imene masula makasu ndi kusula zikwanje, ndicho linga linati Malawi Congress Party izikaoda zimenezo izizunzira a Malawi. Amene ni Malawi amene tikumfuna. Amene ni Malawi amene tikumfuna. Zili ndino a Malawi kutengera zipwirikiti zimene mukuzichita. Another chipwirikiti ndizomvesa chisoni. Ineyo ndikakhala phe ndikupanda nzeru kwanga ndimayang'ana kunena kuti mudziko la Malawi mu 2020 zipani zotsutsa zinalipo ziwiri, ndibwerezenso UDF and DPP.
UDF itavomereza kupanga mgwirizano ndi DPP, achinyamata ambiri amene lero tikupanga phokoso sitinagwirizane naye atupere, tinadana naye atupere, kufikira ponena kuti sitidavotenso, ena tidakapita ku MP ku UTM kumene tidakasakanizikirana. Zimene zidapangisa kunati chipwirikiti chimene lero tili nachochi, chimene tikudusana nachochi, cha mavuto anjala, mavuto odya chiteze, kusowa mankhwala, kupanda kulolerana, kuphwanyidwa kwa malamulo, amene tidakupanga contribute ndi achinyamata amene tidakwiya kwambiri ndi atupere muluzi, kuona kuti atupere sanachite bwino pokapanga mgwirizano ndi DPP. Chipwirikiti. Mu 2020 anthu tidasungirabe mkwiyo wa 2004 2009 abingu atasiya UDF, kuisiya UDF, koma amalawi tidasungabe mkwiyo omwe uja ndikumaona kuti awasitingayende nawo be. Ine ndimafuna ndithokoze kwambiri kwa atupere Austin Mulozi, choyambirira chifukwa cha mtima wozipereka, kuna kuti pofuna kuonetsera kukonda amalawi akuyenera agwire ntchito ndi boma lina lililonse, chifukwa iyeyo anatha kuona kunati tili ndi nyengo imene timapanga kampeni, ndipo tili ndi nyengo imene kampeni amatha, ndipo tili ndi nyengo imene tikuyenera timtumikire Malawi. Right Honorable Atupere Mulozi atiwonesera zimenezo kuti kokoma kusiya kampeni, kokoma kusiya mapropaganda, koma timtumikire Malawi. Koma lero amalawi, masupporters a UDF ife, masupporters a DPP ife, tikaona zinthu kunati anthu afuna akambirani, ndi pamene timabweresa zipwirikiti. Zimene zipwirikitizo sizikuthandiza. Sizikuthandiza. Timayang'ana alliance imene imachulidwa tonse alliance ya UDF, AFOD and UTM. Kufikira lero lino amalawi anzanga, friends of atupere, friends of UDF Kayandi Party, mundisimikizira iniyo kunati ikadakhala kunati imene jayo inali yoona mene inatenthera muja, kufikira lero tikadamva zosatira kuna kuti UTM, AFOD, UDF apanga mgwirizano. For by then DPP kunali kulibe, inali sadavomereze zimezi. Nawonso chifukwa cha kukula mtima kwawo, nawonso chifukwa cha kuya chiyang'aniro chimene anali nacho iwo. Koma lero anthu timayang'ana abeza alliance ya AFOD, UDF ndi UTM azifi ilipo. Koma mukayang'ana azisogoleri amene amanena zonati alipa onse alliancewa, wina aliyense akuti ine ndi mapandeka, ndipo window yanga yaseguka, tikayang'ana globally ndikuti dziko laseguka kuti inenso nane nditokhala president, nawonso a UTM uku ine nditakutera, amene angokhalako chete ndi AFOD. Funso langa nali, kodi adzitsogoleri chimene chikutipangisa kuti tisamve ndi masupporters athu, chifukwa tu ife nafenso ni masupporters anu, koma tikufuna tikuunikireni kunati dziko la Malawi ngati chuma chake chikutsika pansi, dziko la Malawi ngati ife tili amphawisisa amene mmatipangisa kukhala amphawisisa ndi inuyo adzitsogoleri. Why simutha kulolerana, simutha kuvomerezana kuti munyengo iyi tinalina tipange ichi, pofuna kuti tithane ndi ichi then tiyende tipite chitsogolo? Amalawi akuvutika chifukwa cha this mentality. Mentality iyi ikuzunza amalawi. Funso nkumati tidzasintha liti kupanga zinthu zokomera amalawi? Tidzasintha liti? Tithokoze anzathu amene mwakhala mukuyenda Malawi First, takhala tikuonani pa press briefing, inunso Masyeso Leaders Coalition, tikuthokozeni kwambiri musogozedwa ndi Joseph Pesh, Akinka, Steve Chimwaza ndiye na hotelo ku Malawi First, Karonga Boys, not Karonga Boys kwa Mangochi Boy, Mr. Mangochi, Mr. Kalindo with Malawi First team. Mwayankhula zambiri zokhuza Smartmatic. Akuti Smartmatic ndi kampani wina anayitanthauzira woziwa kuyankhula, woziwa ali ndi othya kukankamwa, akuti ife tonse ndife opusa amene timanati ndi machini, koma Smartmatic si machini. Smartmatic ndi kampani. Tithokoze kwa chifukwa choti tsegula m'maso. Anthu kukhala pagulu ndi kupanga mfundo
yonena kuti tiyeni tipange maseso leaders tonse tikhale malo amodzi tikambirane zona timeki ikonze njira iyi tikhale ndi ma auditors aone system iyi. Koma wina ndikutuluka mmenemo ndikupita pambalambanda ndikumakayankhulanso kunena kuti mufune musafune si mathematics igwira ntchito muno. Munthu amene kumati muli nayi limodzi amalawi tinayenera tidzuke tiziona anthu amene tikugwira nawo ntchito, chifukwa tikugwira ntchito ndi anthu ena amene zili zitsiru zimene zimafuna kusangalatsa mbuye wawo, koma chisankho ichi sichitheka. Ndimafuna ndimalize ndi mawu awo kuna kuti ndikupempheni a United Democratic Front UDF, ndikupempheni inu a DPP, ndikupempheni inu a UTM, ndikupempheni inu a Ford, ndikupempheni inu a PP kuna kuti tatiyeni tibwere pamodzi. Chiopsezo nchonena kuti atsogoleri ndifuna mumve ichi. UDF uyo tikapita kumwerako mavoti ndi ogawana, a PDP atengepo, a IPP atengepo, a DPP atengepo, a odiaza akalibe mulandu atengepo akagulisenso ku MCP. MCP nso nayo ikatapepo kumene koko mukhala ndi mavoti angati tinayenera tiziganiza. Think and listen from the wise messages imene tikukupasani, from the voice of reasoning. Inu a DPP ngati mutakakamira kunati muyenda nokha, inu a UTM ngati mutakakamira kuti muyenda nokha, muyang'ane ndi ma primaries angati amene mwachititsa, muyang'ane kuti mutachitisa ma primaries wo muli ndi ma MP angati amene tikunena watu ndi ma primaries, nanga mukapita ku general election mukatengako aphungu angati amene mukalowe nawo ku nyumba ya malamulo mukayima panokha. Zitheka? Tisamazitenge izi ngati ndi zakumtundu, tisamazitenge ngati izi ndi zachipembedzo, koma timuyang'ane Malawi amene tikuyenera kuti timtumikire. Mayi Annabel Mtalimanja, mwaziona zimilandu zimene zikubweretsa si mathematic company yanu imene iniyo muli tcheru mwayikira kumbuyo, mwayibereka kukhala ngati mwaberekera Satana kumbuyo, mwamberekera pa chitonga. Munayenera mumve kulira, chifukwa amene akulira ndi mother Malawi. Inuyo pokudalirani ifeyo kukulembani ntchito kunati mukhale pamenepo, tinaziwa kuti mutumikire mother Malawi pokhala inuyo mayi kuti nanunso mumva kulira kwa Malawi. Koma m'malo mwake mwasekera nkhutu ngati mmene mpangira njiwa kuyika mapira kapena mawere nkhutu kuti isamvenso kulira kwa zinzake kuti zingathawe. Lero mayi Annabel Mtalimanja simukumva zimene akuyankhula Malawi. It is good to prepare, because failing to prepare is preparing to fail. So ife tikukonzeserani kunati takonzeserani izi si mathematics sakufunika, tibwerere kumanyo, lolani ma auditors aone mu system yanu, system imene mukuyikaniza, system imene mwayiwononga, system imene inuyo mukukanika kunati mupangidwe search. Nkhani yosausa kwambiri. Ndiye mumuyang'ane Malawi kumene akupita. Tithokoze Mai Joyce Banda chifukwa nati you always preach peace. Nthawi zonse mumakamba za mtendere. Malawi akhale wololerana. Dr. Bakiri Muluzi, you preach about peace. Koma chikukanika ndi chani Dr. Lazarus Makafe Chakwera kubwera poera ndi kupanga kondemu chifukwa zikwanjezo zili ku headquarters kwanu osakazitulusa chikuvuta ndi chani? Maleza jacket iwo zili kumeneko, mamaskiwa ali kumenekoko. And no wonder kunena kuti muchaka cha 2019 anthu adathamangisidwa, even Agerizeli da Jeffrey anathamangisidwa pananalowa m'manda ndi Malawi Congress Party kuthawa zikwanji. Koma lero akuti chani? Akuti iwo ndi supporter wa Malawi Congress Party, DPP ndiyoipa. Ndimafuna ndinene izi komalizira ma fellow comrades, ma fellow Malawians, Malawi anzanga achina angolo mpika nejayi ngusosana asalile weji tuli ku opposition, kaya ndiwo wa UDF tosefe tili ku opposition, iwe wa PP tili ku opposition. Nkhani yogwebana yokumbusana wa anapanga zakuti ndiye koposa ife tisapange izi koma tipange izi. Nthawi yake si ino. Apapa tikukhala ngati tili pasanja Babele wina yense akuyankhula zake, pamene tinayenera kuyankhula kudzuka
ndi one voice. Ambuye akudaliseni amayi ndi abambo, koma mudziwe kunati dziko lathu lili pa chipwirikiti. Chipwirikiti chimene chikuti tithane nacho zikutengera inu bambo Atupele Austin Molozi, inu ADPP Professor Arthur Peter Mutharika, zikutengera inu Mai Joyce Banda, zikutengera inu bambo Daliso Kabambe, zikutengera inu Enoch Chihana, kuna kuti tatiyeni timphuleni Malawi. Ndalama ziliko kunjaku, forget about that. Look forward for your own career. Look forward for the benefit of the nation. And tikamanena nation ndi anthu akaja kudya chitezi achi. Tikamanena nation ndi anthu amene akusowa mankhwala mzipatala. Tikamanena nation ndi anthu amene lero akuvutika kugula katundu wokwera pansika. Tikamanena kuti nation ndi anthu amene akusowa fertilizer ndikumamulandira lero. Ambuye akudaliseni. Thank you very much.